Jadi kalau orang berdebat, tepuk tangan, wih pandainya. Bolehlah dikongsi perdebatan itu untuk diambil manfaat oleh orang yang hadir. Tapi kalau perdebatan itu open, dekat Facebook. Bila ini kita ada ruang untuk saling membantu menegakkan keadilan dengan orang bukan Islam, sepatutnya lebih banyak peluang untuk kita bergandeng bahu dengan orang Islam. Kalau dengan orang Islam beda agama, beza akidah, beza segala-galanya, masih ada ruang. Apatah lagi dengan orang Islam. Apatah lagi kalau satu madhab. Apatah lagi satu akidah. Akidahnya Asy'ari Maturidi. Madhabnya Syafi'i. Pegaduhnya lebih daripada macam pegaduhan peperangan Persia dengan Rum. La haula wala quwwata illa billah. Lagi banyak ruang untuk kita bersama, bersatu, berbandingkan daripada bermusuh. Dilarang untuk kita berdebat karena perdebatan itu, yakni perdebatan yang tidak mengundang faidah, ya. Dia perdebatan ini, ada perdebatan yang mahmud, terpuji, ada perdebatan yang tidak mahmud, yang tidak terpuji. Apakah perdebatan yang tidak terpuji? Bila yang berdebat tidak sekufuk. Apa tidak kufuk? Tidak pakar. Nak berdebat dalam akidah. Yang berdebat pakar dalam bidang chemical. Mana boleh nak berdebat? Tak tahu dasar istilah terminologi dalam akidah. Dan yang kedua adalah syarat daripada perdebatan itu adalah al-bahthu anil haq. Mencari kebenaran, bukan mencari kemenangan. Dan syarat daripada kafa'ah itu adalah ihtiram, hormat pendapat satu dengan yang lain hatta berakhir dengan tiada kesepakatan. Karena hormat, orang berdebat masing-masing ada dalilnya, ada hujahnya. Ada dalam berdebat tidak menjatuhkan. Faham tom? Dan adab dalam berdebat ini, tengok konten perdebatan itu apa. Dan perdebatan ini yang dicari adalah kebenaran, bukan kemenangan. Jadi kalau orang berdebat, tepuk tangan, wih pandainya. Ini macam pertandingan adu domba macam tu, siapa yang menang. Dan tajuk perdebatan, bila perdebatan itu perlu didedahkan, biarlah pendedahan itu kepada orang yang tidak mendapat mudarat dengan pendedahan itu. Bila tajuknya sensitif, bila tajuknya memerlukan kepada orang yang hadir tu orang yang ada background, orang yang ada sedikit banyak latar belakang tentang tajuk tu, bolehlah dikongsi perdebatan itu untuk diambil manfaat oleh orang yang hadir. Tapi kalau perdebatan itu open, dekat Facebook, tajuknya adalah tajuk yang memerlukan terminologi khusus orang-orang yang ahli saja untuk boleh paham seperti ini. Ini perdebatan tidak mengundang manfaat. Justru mungkin orang yang tengok awam tu, hebatlah dia ni. Atau dia masa kata hebat tu, neracanya untuk mengatakan hebat tu apa? Dia paham tak terminologi yang disampaikan dalam ilmu yang diperdebatkan itu? Dan perdebatan seperti ini tidak akan memberikan manfaat kepada orang ramai. Bila perdebatan-perdebatan yang perlu diperdebatkan tentang bidang-bidang tertentu dalam ilmu dan pendedahannya kepada orang awam tidak membawa manfaat, buat perdebatan itu secara senyap-senyap, buat perdebatan secara tertutup, dihadiri oleh kalangan ahli ilmu juga, supaya tidak mengelirukan kepada masyarakat. Dan perdebatan itu pun tetap terlaksana dan dapat dinilai hujahnya masing-masing oleh orang yang boleh menilai. Paham dong? Ada berkenaan dengan pentingnya bagaimana seseorang mengelak daripada perdebatan. Kalaupun mesti berdebat, biarlah sesuai dengan kriteria perdebatan itu. Oleh hadis hadis dikatakan Allah akan menyediakan kedudukan syurga bagi seseorang yang meninggalkan perdebatan walaupun dia betul. Walaupun dia betul. Apa sebabnya? Kalau dia berdebat akan mengundang masalah lebih besar. Dia betul. Meninggalkannya akan menyebabkan satu tempat khusus baginya
di surga karena meninggalkan perdebatan walaupun ia betul. Bila orang boleh meninggalkan perdebatan walaupun ia betul, bila perdebatan itu akan mengundang masalah yang lebih besar.